Et maintenant, je voudrais accueillir Marc-Louis Questin, Mandrake, qui s'occupe d'une revue dédiée aux littératures fantastiques, ésotériques, gothiques, et qui s'appelle La Salamandre. D'ailleurs, il mettra à disposition un peu plus tard dans la soirée, dans le hall d'entrée où il y a le bar, vous trouverez un stand où il mettra à disposition quelques exemplaires du nouveau numéro de La Salamandre. Et je vous prie donc d'accueillir Marc-Louis Questin. Majestueuse est la fée du rosier disparant, la peinture s'illumine dans le noir absolu. Quand c'est la mort qui donne le ton des intuitions providentielles, inspirées par le vide et le jeu des actrices, les geishas attentives admiraient le soleil. Rituels dédiés à Aphrodite et aux conquêtes d'Artémis, sous le masque arraché par la pluie du combat, les érables d'azur au feuillage baroque, l'angélus de minuit sur la peau du sommeil, quand se brise le regret des magies ophidiennes. Le déclin des fantômes examine le hasard, un vieux film oublié par la jungle des morts, devant le lac nimbé de brume et de lucioles archangéliques, sous le ciel écarlate des atomes de jadis, les armées de la nuit catapultent l'ivresse, la leçon de Soulage et des fiers calligraphes. N'attend plus que la neige et les pas du vivant. Quand les elfes célèbrent la divine dimension, l'héritage des cathares adoucit la raison. Le murmure des fougères en un souffle éternel, les passions maîtrisées par les feux du solstice, les silencieuses musiques de l'être, dévouées aux dieux et aux déesses. J'aperçois une fée au sommet du dracar, philosophe accouplée aux forêts du savoir. La beauté se recueille dans les bras du bonheur. L'implacable jeunesse des idoles de Dagon ressuscite les oiseaux dans le parc des nymphes. L'ancestrale volupté considère le néant, les figures de la transe à l'orée du manoir, le son gothique des cathédrales, quand se déchaînent les cloches du soir, parchemin de satin dans un cercle de feu. Le langage appréhende les prouesses du sabbat, la puissance engendrée par le sang du désir, le règne opaque des Dakini, voués à Lilith de par le monde. Sortilège de la crypte où chuchotent les gnomes, la belle dame se lamente des seigneurs du chaos, l'alchimiste distingue les forêts écarlates, et le chant des corbeaux sous la neige magnétique apaise l'esprit de Lucifer et de ses anges miraculeux. Ressuscite les santons et les fées du manoir, sacrifices consentis par les nains du brouillard. Il repense à Durer et aux lièvres de Dieu. Lolita de ses rêves à l'assaut d'un bunker, le ciel s'embrase dessus la plaine, l'oiseau recueille la voix du maître. La terreur des cyclopes et des sveltes guerrières, forgeront de la nuit aux prunelles scintillantes. L'écriture se déchire sous la voûte stellaire. Un fulgurant silence de reine ne déçoit plus les jeux du tigre. La crypte bleue sous les étoiles accueille le sort du loup-garou. La musique associe les présages et le songe, le refuge des passions dans le temple des neiges, sous le signe de Mars et des dards du scorpion. Une étreinte assouvit la tension du chaos. Tourbillon de la mort en un geste baroque, la vertu célébrait le parfum de la chair, la présence d'un fantôme oublié par les astres, volonté sublimée par la joie des cascades, divulguant le secret des anciennes cathédrales.